Bubagrani naikolma bai Tipra ha yoknai. Bubagrani hamjakma bai Tiprasa yoknai. Bubagrani naikolma bai Tipra ha yoknai. Bubagrani hamjakma bai Tiprasa yoknai. Bubagra, Bubagra, Bubagra. Bubagra, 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 Bubagra. Bubagrani naikolma bai Tipra ha yoknai. Bubagrani hamjakma bai Tiprasa yoknai. Muduru muduru ta wngbaidi chini dopharok, thansani marino swbana ta naidi. Muduru muduru ta wngbaidi chini dopharok. Belai kheno chwng tongthogwi tongkha, khwna Bubagra chini Ramchandra Ghat o wngkha Bortoli school matho bo phainani bagwi. Motamuti abono chwng naithothok khai oro chwng sajagwi tisakha. Tamni hwnkhe kai oro Bubagra phainani hwnwi amchaini lukurok jotono khatong laijak. Hwnkhe kai aboni bagwino chwng mane tabuk oro bwtwi khai wngkha laikha, tabuk hor oro thugwi tongkha. Hai phano chini YTF ni warriors rok kwbangma chini party ni ojama rok tai kwbangma kami amchaini lukurok bo tini oro phai tongphaikha. Miyani simi borok oro mwrwk laijak Bubagrano oro lam songnani bagwi. Hwnkhe chini khwna datino phungni simino oro chini rwchapna kwrwng rok bo phaisok phaibainai khwna simino. Hwnkhe aboni bagwino ang Ramchandra Ghat constituency ni jotto chini warriors rokno, chini lukurokno kha kaham yapharwi ang borokno kwcharna muchungo. Norok khwna 9tani bisingono phaidi, 9tani simino chini oro borok lukuthum borok phaibainai, tamo hwnkhe Bubagra 11tani bisingono chini oro phai sokphainai. Hwnkhe aboni bagwino ang jotono koinai, norok khwna kisa dati jotono phainani wngthun. Bwswk borok bangani hinwi khakai tongo sir, khwna? Khwna chini oro to chwng to 15,000 hoite 20,000 borok oro chwng gathering khainani bagwi chini target tongo. Kha khlaio, chini je uansukma twino khwna oro borok gathering wngnai, ebong chini oro belai kheno chini TWF rok bo Bubagrano lam songna bagwi khum rok twiwi, chati rok twi laiwi, tini simino risa rok twi laiwi borok bo jugal rilai tonglaikha ta. Bubagrano karwi tei kebo special chief guest abo hai kebo phaina tong? Oro Bubagrano karwi bo bini logi bo sabo kwbangma borok twi mano chini ojama. Haphano specially chini oro Deputy CM Animesh Debbarma, hwnkhe MDC Rabindra Debbarma, hwnkhe chini EM Suhel Debbarma, chini MDC Ananto Debbarma no khobwi teibo kwbangma chini o Khowai amchaini ojamarok oro khwna tongnani kok tongkha. Hambai sir.